Uray saan kayo kuman ang mga sawa, tatang? Apay ngay alap nanak ang mga sawa kat ubingak pa'y mat anak kao. 65 ko laeng. Ay, ayos lang kumamat kanyak no mga sawa kayo manen. Ngampilin niyo kumamat asawaan niyo, Apay, di mo kaya't ni nanam apirleng apara kanyak anak kao. Jak korsonada ti style na. Naarjun abakit. Di kolor amin apasit ti bagina. Di kolor ti buhok na. Di kolor ti kuko na. Pati ko rimatmat na nakat atibdug. Tapi nasilpon na. Isulat nakita ka bakit akas jay. Sumit itan ti kasta anak kao. Bakit man kan ubeng? Ada karbengan na agpapintas. Kanada na kay baga kanyak tatang. Sadot ka no at talaga ni Nana Perling. Saan nga amin ang may danon kan ka kat agpaysaw anak kao? Amumatan nagiti tao. No adda apal da, tila ibagbagada pamadakas da iti tao nga apalan da. Saan lamay may sa tinangibaga kanyak? Aduda. Basta ay ayatek ni Perling. Uray anyapay na kitang ibagbagada kontra kenkwana. Ngam, amangan numarigatan kay to tatang. Anya ko matipakarigatak ngay. Mayat kit di at adda katulong nga kijibalay. At dantun para dalos kan para luto kijibalay. Tanus mang petak nga agpasada. At dan makan asang petak. At dantun para lutaw kanak kao. Grabe mo't nakita at tao. Nalaindang agpadakas. Ala, baybay amon nakita at tao Perleng. Di ka madanagan, naurayan niya ti dandanon da kanyak, sa anak to ang maupay, ay ayatin kalata, awan tiyag baliw kanyak. Agyaman na kardo. Nagkasatak at talaga tasyak tinayat mo. Sigurado ang naragsakak to iti danam. Wen taamin na panagayat, ipaikukin ka. Di kanto pagsangitoy na pulos. Agyaman nak. Kud kasano. Agkasarta ka diin kardo. Wen ikasar ka, uray simple la kasar. Gumatangak iti baboy ang maparte intong kasarta. Umdas mat siguro ang tali maababoy anya. Anya, ay nagadungay. Kan may isa. Apay, adda paggatang mo ay. Adda di urnong ko akwartak. Ang kurang. So nga ilakok di nuwang ka ta inayon ko apaggatang iti babaw. Saan da nga minunay kayat ti karnit nuwang ditaw. Ay na, jay nuang munti partyum. Tapno saan amaksayan ti urnong mo. Anya? Kan saan tan nga agawis iti adu atao. Dagiti lapada ta senior citizen ti awisen ta. Tabas sitlat kanon dagiti senior citizen. Anya? Sayang ti adu asagana. Gastos la dayta. Idulin takit din no adda masobra. Yala sikati makaamaw Perleng. Apay, sigurado kayo ang makatulong kayon to iti agbalin nga asawa yun, nanang? No siya, uray saan kayon ang makiasawa? Takababain lang. Agsao ka man ako na akon si Kareya. Pangaasim tadi ka agbalin akon trabida. Maumuma akon dito'y balay. Iso apumanaw akon. Ha? Sumanao ka balay. Iso apumanaw ak man laeng. Makiasawa akon. Kasano? Di kay mga... Won! Sa dutak no sa dutak. Awan may tultulong ko. Awan amok at trabaho dito'y balay. Sana bale? Tagtalaw akon dito'y balay. Awanan ti problema, Rhea. Katbaya ano kayat naman ang tiya makiasawa manang. Uray lapdan ta no talaga kayat na. Awan maaramidan ta. Ay, wan nga ron. Uray kumaano, agbalbaliwan. Kababain iti agbalin nga asawa na. No, saan nga agbaliw ni nanang? Sapay na singpot sa kano ginobyo na. Kaasimat ti agbalin nga asawa na ano bilang laeng. Unay mat ngaminan ni nanang. Manipod o bingta kas jayan ti ugali na. Inan under na idi tatang.
Saan nagtrabaho Apulos iti unang tibalay? Wan nga rod, kanti madi, at dapay biso na. May maglaki din Taday di tatang ti imalaan ta iti ugalay manang. Cardo, alaang man ti charger ko tanay, malublubatan to'y cellphone ko. Adamat dito ti charger mo. Masadutak nga rod ato makder, nakaydaat dito'y sofa. Darasam Mabit lang araw, Perlay. Darasam tama nga nuag off to'y cellphone ko. Oh, at tuyain bakay. Pakisaksak mo mutin, alakay, tanay jak magaw at ti saksakan. Nala, yag mo nga ron ta cellphone mo, Perlay. Dasaya at mo, tanasapa ka asimang Cardo. Gimatang ka iti karnit baka. Wain, Perling bakay. Sige, lutom nga rodon, tamabisina kon. Sige, ayaban nakto no nakaluto kan ata, ituloy ko abuyaan tay buybuyaak iti cellphone ko. Sige, Perling. Darasam tagluto, tamakasidsidaak at talaga iti karnit baka. Kaimasam tagluto, Ni, tatang, da kayo mataglablaba. Ayan ni nanang ko, ayan. Nakaturog pa, Ria balasang ko. Napuyatan nga main. Anya? Anya't nakapuyatan na. Cellphone? Gagangay na, taday talat libangan nan. Ay, una yan ni nanang. Di la mabain iti aramiden na. Agasam dayta. Agpasada kayo. Ngamda kayo pa'y lati ang trabaho dito'y balayo. Da kayo ti aglaba, agluto, kan aminan. Anyalat kukuan ni nanangan ngay tatang. Sige, siyak ditan tatang. Sublatan kayon nga aglaba. Ay nasana yun, Ria. Siya kaon. Masitla na ito. Siya kun tatang. Siyak pa'y kati mabainan. Gapoy ti aramidan ti inak. Ala, sublatan kayon tatang. Day, adda ka mo't gayam, Rhea. Wan tay mayak naglaba. Tapat to doon yung mat asawa yung aglaba. Kat mabambanog lang arudan nga agtrab-trabaho. Di kay lamabain iti kastang aramidan nyo. Anyalat makuna ti anak na kada kayo nga. Ay nasingput ya asawak. Sana pulos nga grek-reklamo da ijay. Wan ngam di yung mat abuswan ti kinasingput na Agabuso kayo mat. Man-manon ti kasken ni tatang Cardo nga asawa. Iso adi yung abuswan. Ay ayatin nak unay ni Cardo. Amin nga ibagak, wun amin kan kuana. Iso apatsyak, adin tumauma kanyak ti may kadwa nga amayo, anak ko. Apa anala daw ka itasim mangpat, Cardo. Ada ngamin nangar kilay tilugan. Iso nga intulod ko pa ida bakay. Sigurado lang nga jay lugan ti inarkilada. Saan asika? Anyakan sa amumay tas ka lang ti babae ti biyag ka o Perling. Anyat amok ngay no adda palimod mo. Ay nabakit. Si kalaang ti ay-ayatag. Kan may sa lakaya kaon agbabayak pailaan. Ay na, ado ti lalakay a babaero. Kano ado ti amamok akasta. No kaano alim makayda. Isumot ti panagbabae da. Kat anyat insangput mo amakan won numasida. Tay paborito mapasayan Nasayaan. Madamdaman ton alutwom. Tamasahin nakman pa'y. Ay, nagsakit ti bukot kan tel-tel ko. Itay pa'y lang urayan ka. Ngam nagladaw ka matasim mangput. Pasensya kan Perling. Mabitla nga raw tagpulisak sa kan tumasakyan bakay. Ay na, madamdaman nga agpulis ka. Masahin nakpay, tanasakit una yun, tibukot ko. Anyamutin, nagapgad mo tinamay amon iti masida, Cardo. Kastaya, saan mati ko nakbakay? Saan mo't nga? Nagapgad nga road. Ingagaram sa mo, tapno sa anak ang makasida. Nay, saan mat Idoblem nga iluto. Nagapgad. Nayunam iti danum na. Ayaban nak numabalinan. Makapaawan ganas matikas to'y.
Kumusta mo't nga tanti panagdanadana ng kantatang kardo manang? Kasdi nagasat ti inatakin ni Tatang Kardo, tanasingpot kan nagagat. Uray agil iladlat kukuan di inata, saan na nga ungungtan. Anya? Nasingpot nga min unay, iso nga agruam ni nanang. Isulat sarsarita ang dagiti kaaruba da ijay. Pasaray bugkawan na pa'y kanon ni Tatang Kardo. Anya? Ay, kababain nga rod ano kasta? Dilagbain ni nanang. Awan lang nga rod aramiden nan. Ta ultimo aglabakan agluto. Ipatudun na amin iti asawa na. Ngam kasjay pa iti aramid na. Anyan? No apay nga minakas di ni nanang. Naturay launay ngamin. Malagip ko idi ubing tapay. Uray di tapay kabaalan ti aglaba. Pilitin na ta nga uray manulat tawon ta idi. Uwan nga rod saan tapay nga agis eskwela idi? Maasyan mo't day di Tatang kadata. Iso at tulungan na ta nga aglaba idi. Nasingpot mo't lang amin ay di tatang. Iso nga anderin ni nanang. Ala, sapay ko mata makapanunot to ni nanang. Uray kas di ti ugali na. Inatalat ta day chay ben. Saan ta arumbang aguraon? Wan matkat di amanang. Tsak matkat di gurkuraan. Madilaw ko lang ti madi nga ugali na no daduma. Ni, adakay pa'y mo diti balayo, Tatang. Di kay nagpasada ita? Madamdama anak kaw tagluto akpay. Ken lepasik pay jay lablaba Ni, apay, di asawa yung ngay. Apay, asaan nga iso ti paglabaan kan paglutuan nyo? Maululaw isa bayak nga ginana. Anya? Ay, manipod samot nagasawa kayo ka di nakapay inlutuan kan inlabaan, Tatang. Ha? Saan mo't isa o taglot-lotaw ka naglablaba. Italaang asaan ta maululaw kat nga raud. Nakaluto kan, Kardo. Mabisin ako. Perling baka danina na nga anak kaw. Di mawas. Ay, nakaluto kan, lakay. Ay, nan, taituloy ko ti agluto, no saan ka pa'y analpas. Ala, siya kun bakit? Takunam amaululaw ka. Saan? Ay, uwan nga rod. Ngam ikarigatak, para kan kalakay. Ay, ada ka mag-ayam na net balasang ko. Naimbag man, tadi mawas ka dito'y balay. Ay, Kasasauna ka tainam anak kaw. Sung batang mata. uwan nana. Mangan ka dito'y balasang ko. Ay saan? Pumanawak mo lang. Sige, mapanakon. Ne, Tatang. Kitaan nyo ti salon at yu Di yu abuswan ti bagiyo. Aginanakay mat. Saan na puro trabaho. Sige, mapanakon. Wain anak kaw. Naglastog mo't nga agsasauday kaya nga anak mon. Pangpangagan naksama. Saan? Si kakit di ba? Jak kurso na dati style day kaya nga anak mo. Kasla pagparangan na si kaamin tagtrabaho. Nga awan ar-aramidag. Senyorita ak dito'y abalay. Tutupaksan day kaya nga anak mo. Malabay bay amaw. Gagangay iti anak Concern iti amana. No pagpilyan ka, Kardo. Asino kada kami iti anak mo, ti pilyam. Kat si ka siyempre, ta si kakit nga ron di asawak. Rumbang lang, tanusan. Panawan ka adagusan. No panawan ka, agsangit ka. Uwin Ay ayatin ka unay perleng. Amom reta, no panawan na. Nasaysaya at la tumangad akaw na ti barsa nga. Mare Perleng, intayo ag nightlight. Agpaiso, kaano mare? Inton rabiin kadwata dagiti friends ko. Ay sige man, tamaburyungak nga agigan dito'y balay. Ngampalubusan na kangata di asawam. Wan, apikit din asaan. Palubusan nakday chay. Awan ti saan kin nila kay kumare. Wan amin. Sa bagay matkit di. Nasimpo ngamin nila kay mo, Perling. Ay wan iso nga rod akinayat ko. Ta sobra ti kinasimpot na. Uray bugbog kawak.
Nasingput lata kanyak. Natulnog kanyak dayjay mare. Nabartag ka mat perlay. Kaat agreklamo ka. Di mo kayat nga parte ka. Ha? Labaran nak kit di lakay. Ha? Labaran nak taplo mausawan na. Darasama. Wan, mabit lang perlay. Perleng, sumurot ka kada kamay. Intay makipalot. Ijay. Ije ka bang ibang abarangay. Agbalon kay ti kwartam. Awan mo't manok ko. Ay, awang problema. Basta da kwartam. Sige nga Rod. Urayan da. Tay nakagdawat iti kwartakin nila kay ko. Ala nga ron, darasem. Tanong malpas tayo ijay. Agdiritso tayong agdisco. Nay, ada ka mat dito'y paradaan perlay. Ayan tinapasadaam. Ha? Apay bakay Kasapulak ti kwarta. Iso nga umay ko alaan. pangusaram iti kwarta bakay. Adda na patig agatangag. Ala, yawat munta na pasadaam tani agdardarasak. Papanam ka di manay. Adda mapan ko gatangan agamit ijay balay. Darasam tani, amangan no agseran ti paggatanga. Kurang ko ti ininom ko. Agawid tayon tarabein perleng. Ang mga nururayan na kanya sawam. Naimbagla kanyak ta sa anak nga agawid dita. Awan problema iti asawa. Tanasin po dayjay. Manakaawa. Manipod nagdana kami. Jakpay naputan ngayon tanak. Ay ayatanak dayjay. Itad na amin nakasapulak. Oray marabi anak nga agawid. Inakong tanday dyan. Labaran nakpaikit di nakasingsing po nga raw. Iswasyat kit din. Tatang, di yung man panuynuyan ti madi nga aramid di asawa yo. Awan lang arod aramidan na nagbisyo pay laang. Bakbakitanan ngam kanayon amarabyan. Kanayon nga agpuyat. Kasanon nagsakit. Di da kayo mo lang ti mapasubo amang ipaagas kan kuana. Pagpalpalabasan na lang iti oras dayjay anak ko. Bisyo na day jayan. Kandamag ko amakipalpalot kanupay. Nagkunamay. Awan met manok na. Kasano ko maamakipalaw. Kadagiti kakadwa na ado ti tarakanda. Kitaan nyo atane ang mga noibusan na ti kwartayo iti bisyo na. Bagbagaan nyo di asawa yo, tatang. Barbangon ay. Apay nga itakala nga sumangpat perlay. Oray tawan mo't dakas nga aramida kardo. Nan pastrakan na kiiti tagpulusak. Rumwarak mo't laeng. Papanamban ay. Adda outing mi kadagiti kukumare. Anya, kanayon laakastan. Diyak amaw no sa dino ti papanam. No talaga mo't lang ay ayaten na, maawatan na. Kan baybay anak man iti kayat ko nga arabidan. Laglagi pam, nagkari ka iti kanya. Ano aklunan ka, di naktupaldangan. Itad mo amin na pagragsaka, karda. Iso abaybay anak, tapno awan ti rumso arire iti nagbaetan ta, karda. Ala, mangan kayo laang. Ado tinaluto, tatang. Pasensya ka na nakaw. Mabisinak ngamin uray ay. Agsaraaw ti tiyan kaw. Apay, awan man ang asawa yon. Napan man nagbulak-bulan. Wal nga ron anak kaw. Kunak nga agluto ngam awan mo't gayam bagas main. Anya, inal daw agpasada kayo awang bagasyo. Tiamok akat kimatang ni nanang mo. Saan mo't gayam? Pati masida, awan. Ultimo asukar kan kape, awan. Ay, daytan ti bagbagak kada kayo. Kunak mga min adiyo ikan iti kwarta tapagbisyo na laang.
Apain nakmet nga road no jak ikan. Kumabil pa'y. Bugkawan nak. Kababain ka nagiti karo ba? Iso nga itad kulatan no ko ah. Ala, mangangkay nga rodan. Kaasi kay met, tatang. Adda akon dito'y sangot ti ritaw ti balay mi. Tuktuo ka kon. Akuray ka. Nakapadlak mo. Anya dagito'y nagdadakkel abag kan karton dito'y ayan ti ritaw. Nay, kawas ko mo dagito'y. Apay nga da dito'y dagito'y. Ay nagloko day di akarton. Iso nga ta tinangirwar ka dagitaw. Nanet, adda ni tatang mo dito'y balayaw. Apay, anyat masapulyo ka ni tatang nana. Ay kwa, impadlak na nga mintiri daw ti balay mi. Kat nairwar dagiti kawas ko. Apay, di yung maawatan ti kasdya ngay naramid ti amak, nana. Ha? Kaya tasawan day ta, papanawan na kayon. Pumanaw kayon iji balay na. Tadinan kaya ti kaadayo jay. Ha? Pangaasim, anta kasaritak ni tatang mo balasang ko. Pangaasim. Padasot nga ayaban no kayat na ti makisarita kada kayo. Ngam no di na kayat, di yung mabali na pilitan. Uwan, balasang ko. Lukatam jay balay ta, agawid-tan. Apay nga inruar mo dagiti kawas ko. Sorry, perlay. Nga manjakaw. Jak kayatan ti maan-andar. Ha? Ay agbalbaliw akon karto. Promise, di kan anderan. Basta manjakaw. Di nakpilitan. Tatalaga ang manjakaw. Aglalaki akman no di ka sumurot kanya. Aramidam ti kayat mo. Oray pagtutuunam na kita lalaki mi ti biyag mo. Makamu ka. Mayat kinday tasublatan damot ti stress ko ken ka. Ha? Agul uli makaklaan perlay. Ngam iti ununeg kaw. Mapunpunwa na kaon. Jakon kayat akaden na tinagar ng asawa. Nabanlog akaw. Iso pumanaw ka. Tulungan dakman ang mga iayo kinitatang yo anak ko. Di nagmut kayatan. Di yu ipilit ti bagiyo no talaga adi na kayon kayat nanang. Awatin nyo at igasat yu. Tanatangken mo't ngamin ti ulo yu. Anak ko. Agnaid kayo manin dito'y balay. Ngam pumanaw kami mutten. Lumasin kamin iti pagnaidan nanang. Addan basit abalay mi nga impatakder nila kay ko. Iso nga agmay sa kayon dito'y balay. Ay na, kamaudyanan na. Nakaturpos ka ni ti kolegyo. Angel anak ko. Nakaragragsa ka. Naragsak akmat ananang. Ngamin, amok nga makalungaw tayon iti kinarigat ti biyag. Ay na, apalan daklakit ni dagiti padak at chismosa dito lugar tayo. Kada kami amin na chismosa, syaklaang ti adda anak na nakaturpos. Agbalbaliw kayo matan ananang niya. Han kayon nga mapmapan ije kaaruba nga makichismismis. Di adalan dato anak yo. Iso nga masapul nga disente kayo matan ang agtigtig na kan agsasao. May sa akon nga profesional nanang. Iso nga masapul nga profesional matan ti garaw yo. Wun day talagayam. Pati pa nagbadbadok baliwak matan. Agbalinon disente. Numabalin la ko mga agkurbata akat arabidag. Ng babae akmat nga minanak ko. Anya, saan ka manan ang makapasa ko na may? Una nang, ado ti bagsak ko. Ay na, nagkulnot talaga ti utak mo. Mangibabain ka. Nanang, Kunak nga may ngagsardeng kan nga giskwela. Ngam ipilit mo mag bimakbakit kan ija iskwelaan. Ay, awanon, urayo mo, ti pa nagsinyor mo dita pagadalan, tagbakbakit kan dita. promise nanang,
lalaingak at talagan no sumaruno. Ay saanan, di mo latultuladan di kapsat mo, nakaturpusan iti kolehiyo. Linumbaan na kan, ngamsi ka, adda ka pala iti high school. Nalalaing ngamin ni Angel ngam siyak, nanang. Iso nga rod ako nakngagsardeng kan nga agiskwela, takababain, agkaradubli ka. Di kan aginrol, no sumaruno apa nagsasarat. Padasem ti aginrol, tadakas ka kanyak ay me. Nanang, nakastra ka ko iti trabaho. Dakkel ka nalatak nga kumpanya di nag-applyak. Aya, wow! Nagmayatin anak ko. Kahit didakkel ti sweldom. Wen nanang, tadakkel nga kumpanya dayjay. Kat no bumaybayag, may pangato pa iti sweldo. Ay na nagsayatan. Alang aron, good luck iti trabaho manak ko. Ipanpanakkel ka unay nga anak ko. Naka-enroll kan ay me. Panaki-enroll man ay. Jak agiskwelan, Uncle Pitong. Ha? Apay ngay? Saan akayat ni nanang? Mangibabainak ka no, tagkaradoble ah. Ano niya? Lalaingam to na ano sumaruno? Kastamot ti imbagak, Uncle. Ngam di nalata kayat. Ado ngamin tilangan ko idi. Takanayo nak amapan makitangdan nga aglaba. Ta isupay ngamin titangdan ko. Di ka nga minaglanglanganan Kanakan. Tapno, makapasakan. Wen ko mangarod, Uncle. Ngam saan matan akayat ni nanang nga giskwela ah. Kababain ka no. Sige, takasaritak to ni nanang mo. Agkaradoblin tumulaang, dagsardeng laangang, mangibabain, di nalatultuladan di kapsat na. Linumbaan nan, nakaturpusan, ka nakasapul pa'y adagos iti trabaho na. Ikampay ti may sagundaway ni Aimee kabagis. Tamadlaw mo't nga interesado latang ag-eskwela. Sanan, adula amin, agsaysayang la iti oras kan kwarta. Amangan numauray na pa iti panag-senior na iti pagadalan, ngam di pa'y la nakaturpos. Saan mo't siguro, kabagis? Saan nga ruden, kabagis, agtagibalay laungun. Ay, Mariluta, kumusta ngay? Long time no siya. Itakan sa laring warmanan na. Apay, nagsakit ka. Ay nasaan mare? Actually, kanayon ti irurar ko. Ngam sabali ti papapanak. Lik-lik-lik at ngaminin ti makipulapol ka dagiti chismosa at tao. Tawaklas dagita at tao. Ha? Never in my life ngay narapaap kong agbakbaketak at chismosa kan istambay. You know? Professional nga minan ti anak ko. Iso ang masapul at tanangak matan ti gargaraw ko. Sumurutak iti kinaprofessional di anak ko. Ako, di na kami kaya takaduan, Maray. Exactly, Mare. Ngam di kayo madanagan, tagkukumare tayo lata. Ngam, I'm very sorry, Tasaan ako na makipulapul ka na kayo. Takababain mo't no makichistismisak pa'y lang. Kat profesyonalan di anak ko. Masapul nga iba inak di anak ko, Mare. Anya matay nga nakatugaw ko ije jeep, nagrugit je baduna. Apay, asino aya di nakatugaw mo, anak ko? Jaglaklak ko itaramang nagangdud. Kang angot na jela ko na. Malaing ka nga rudak sukatin, anak ko. Talabaak day tabadom. Ay, nabangsita nanda to uniform ko. Dapat mailasin ti pagluganan dagita nga aglaklak ko kadagiti mangup-upisi nga kaslakanyak. Oh, idalimanak mo dagito'y nanganan tayo, ay may. Kalpasan na, ginawkan. Sa kanto aglaban, umalpas ka. Wan nanang. Ala, Angelin kay Jayan. Tani ay may timakamu dito yun. Talaga nga iso timang trabaho iti dayta atawan mo tararamidan na ito'y balay. Hanmat nga agtrab-trabaho. Ano santag ubra ito Tapos damot may tulong mo. Nangag mo, timbaga ti kapsat mo, ay may. Wan nanang. Laglagi pa, ani Angel, amin ti makakaamoy ti magastos dito'y balay. Amin akanin tayo.
Iso ti mangipapaay iti dayta. Ni Angel ti provider ta. Iso nga agtulnog ka kenkwana. Pagsirbyan ta ti kabsat mo. Nawatan. Uwan, nanang. Ang mga noadda amuyo at trabaho, uncle. Isaragdak man. Uray katulong no iso. Aguray ka. Ni Madam Olga matyag damdamag iti katulong. Inkanto ag-apply kan kuana no saan pa yan nakaala. Alaman nga rod, uncle. Kaya't ko ti agtrabaho. Mababae na kamin ijay balay. Takanayon dak apang nga ganda na ng kanading ko. Ibagbagada nga awan ka no ti maitultulong ko. Tawan trabaho. Kanayon nak nga ikumpara ni nanang kini Angel akabsat ko, uncle. Iso ang mababae na. Ay, Wen, nadlaw ko matdaytay di kabsat ko. Kanayon nakapayapabainan. Unayan day di nga inam. Apay ngay, akas tatar aramiden na. Di lang maasyan kang ka. Iso akayat ko ti agtrabaho. Tapno makatulong ang kadakwada, uncle. Alang nga rod, inkanto ag-apply kin ni Madam Olga. Barang saan pa'y nakaala iti babaunan na. Papanam, ay may. Inak ang trabaho, nanang. Nag-applyak idikalman iti trabaho. Kat naawat ak adagos. Iso amang rugi ak itan. Apay, anya at trabaho, tinaplayam. Agkatulong ak ijay balay da Madam Olga, nanang. Anya, ay, di ka mangibabain ay may. Ha? Apay mo't, nanang. Nagko na amapan ka agkat katulong dita. Professional di kapsat mo. Ngamsi ka, agkatulong ka. Ha? Iba inamot ay kapsat mo. Nagngato ti panagkit-kita da iti pamilya tayo. Di adalun di kapsat mo. Nangato pa iti saad na iti pagtrab-trabahuan na. Ngamsi ka, agkatulong ka, ay mangibabain ka man ako nakon. Kastamot lati ka ibatugak at trabaho, nanang. Tawan kat nga rod nalpas ko. Kaya't ko tiyag trabaho. Tapno makatulong ak kada kayo, nanang. Basta di ka mapan ijay. Agtalinaid ka lang dito'y balay. Di ka mapan agpaalila iti sabali at tao. Takababain. Diyak kasapulan ti tulong mo. Tabasit tumala ti sweldom ijay. Manumala ti sweldom abay dilig iti sweldo ti kapsat mo ngay. Barya na laeng at ti sweldom nga katulong. Nanang, no ibagak nga adan nubyok, ong tandak. Apay, asino tinubyo manak ko. Padamula ka di a profesional. Uwan sa bali lang nga kumpanya tayan na. Ngamdak kalmat lang ti sweldo na ijay. Nasaya at nga rod. Rumbeng la apadam la adi adal ti pakiasawaam. Tapno ag tinulong kayo nga agtrabaho. Ada ka matan iti husto nga edad. Ang yam among tumot kanyak Uwan, nanang. Agdalos ka dito'y balay ay may. Agluto ka iti naimas at taraong. Tapno adda ipasango ta iti nobyo ni Angel. Agsukat kanto tay napintas abado ti isuot mo. Takababain mo nagalas ti badong. Professional di nobyo na. Iso masapol adisenteta masangputan na dito'y balay No kasta, adan nobyo ni Angel, nanang. Wen, pada na professional. Dakkel mo't lati sweldo na. Ay, mayat ang arod, nanang. Talaga ang mayat ngamsi ka. Di mon arapaapon ti maadaan iti professional anubyo. Taadayo ang mapasamak dayta. Sigurado atay padam lang awan adal na ti pagtinagam. Taawan mangayat ken ka di adal. Uno saan, dagitay istambay ken nabisyo alalaki ti mangayat ken ka. Ang uray di kan makiasawa. Tagrigat kan tulaeng. Uray kuma, ano na pintas ka? Napimpintas mo lang nga adayon ni Angel ngamsi ka. Nanang. Mala, rugya mo tagdalos. Kasan nga, Angel? Agkasarta ka din? Katsa ka man din do. Nonya ti pangadang mo paspasurotaklatan kanyam. Total, kaya't nakalaunay ni nanang ko nga para kanya. Sige nga ron. Ibaga katagiti dadakkel ko. Tatulagan tayo, ti kalay sata.
Nalpasan ti ka sa ti profesional nga anak mo, Maray. Pada na mailagaya ma-profesional dyan na kasawaan na. Talangan mo ta jay istambay laang ti pagtinagan na, Maray. Kasano laang ti biyag da no kasta. Ay, napardas da makaurno nga tagpada na nga da trabaho na. Dakkel sapay ti sweldo na. Bumak ng daadagos tadakkel ti sweldo da. Ay ka nasayaat mo tatap no da makatulong ka da kayaw. Kat ni ay mga anak mo ngay. Talaga ka da saan nga agtuloy nga giskwila. Di mo man iramraman ni ay iti saritaan, Mare. Dadaulam mo timod ko. Apay ngay ka anak mo maday jay Maray. No di adal ti pagsasaritaan, di adal laeng. Di mo iramraman dagiti awan adal na. Ha? Dindo, marabyan na kagawid niya. Tada papanan me. Papanan nyo manan. Kan sino ti kakaduang? Kat as usual Dagay siya katrabahwak. Adag pa outing, mapan kami amin. Kanayon sa magtintauting yun dyan. Kanayon ka marabyan. Kan pasaray di ka pa'y nagawin na duma. Saan nga bale? Tawan da kas nga raramidan me. Sige, mapan akong dindo. Uncle, ibagayo man kiniinsan garet tatulungan na ka maka-abroad. Ay na, kaanakan. Narigat trabaho ya abroad. Kabailak day ta, Uncle. Kayat ko ti aga-abroad tapno makaurnungak mat. Diyak kayat nga agnanayo nakastuyak. At damot arapaap ko iti biyag, Uncle. Katulong din san mo agaret ya abroad. Ngam, mayat ti sweldo jay. Iso na lang ta narigat ti trabaho jay. Kabailak, Uncle. Ngam, naipagno palubusan na katinam. Agpakadak, no di nakpalubusan, aglibasak. Ilimid ko ti panag-apply ko, Uncle. Saan man atila aramidom si Kaime? Agabrod ka, kahit anyang iti trabaho mi jay. Agkoskos iti inidura. Kabailak nga uray narigat at trabaho nanang. Di ka agabrod, tamangan no ilako da kay jay. Sapay ignoranti ka, anyat amom ngay. Naimbag ano makapasa ka iti interview. Agsaysayang kala iti gastos kan panawon. Nanang, Maitad mat amin akasapulam dito'y balay. Libre ti kanam, sabon, badong, kanda dumapay. No anya ti imbaga, eso titong palam ay may. Ay na, siyak ti maranagan iti kastang aramidam kaanakan na. tulungan da ko, Uncle. Da kayo lang ti amok ang makatulong kanya. Ta saan mat nga rod asuportado ti inak kanya. Awan na pintas ang masakbayak, no agtali na edak lang ang ije balay. Alang araw, nakasaritak ni insan mo. Nakasagara mo kidi amang tulungin ka. Taan ako na naasagot na amin na magastos. Ngamya inam ti pampanunutag. Agungit laki di dayay. Di yun panunutan ni Nanang, Uncle. Awan tun ti maaramidan na no adda akon ijay abroad. Magibabain at talaga day chay akapsat mo. Agasam, naglibas anang ipagnay ti papeles na. Nagabrodoon. Kat baybayan nyo agabrod. Imbag man ta naka-abroad katawan matamam mo na. Noon nga rod, nakalusot mo ti loka. Ay wan, no umawag di asawa kay bagay yung wajak imaidto niya. Papanamanin, aya angel. Basta italaang. Sige, mapanakon. Ada papanan may kadagaja katrabaho. Naimbagmantay mawag ka ay me. Hello, Nanang. Pakawanin da ko mano naglibas ka nag-abroad. Talaga anatangken ti ulong. Kat, anya trabahom dita. Para kuskos iti kasilyas. Wan Nanang, takatulong ako nga ro dito eh. Ay wan, pawitan kayon to iti kwartayo. Ay sanon, manumula ti sweldom dita nga ikarkarit mo ngay. Idulin mo kitdi. Naimbag lang aramatem no bumakit ka.
Sa ganaam ti panagbakit mo, tawan na ilupas mo. Saan kanto nga agpensyon? Eso nga agurnong ka iti usarem no kumapsot kan. At dapay mo't mabati ang sweldo, nanang. Basta, jak pagtatakkunan ti basit a sweldom. Bye! Sabay ko ma, tadi kan tumahuma kanya kinjel. Saan to nga pulos, Julius? Si kakit di baka makabiro ka iti kataabam kat isukat na kon. Saan to mo pasamak dito, honey? I love you. Aywan, dato ti ibagbaga mga kwarta. Ah? 5,000. Ay na, agyaman na ka. Oh, nagsweldo ka din? Haan pay, ngamdya sa wakti nagsweldo. Kinisayak dya in-intriga na nga sweldo na kanyak. Ikanak tumanan ano nagsweldo ka, honey. Di ka mandanagan. Agawid ka ka dita. Saan? Ta ipapastaman ng kadwa, Julius. Masaya at tadangan. Balang kantis. Ay, anay ko. Apa nga nagkabil ka? Isugaya makanayon kakawan titi balay. Tadyay lalakim ti kasin sinarak mo. Anya nga lalaki nga ibagbagamat? Di kan makapaglibang. Tadda video nga in-forward na kanyak. Tapno mom. Ado ang mata, tinakasipot ken ka. Kapoy ti pa ng kabil mo kanyak, sinaan kan. Sinaanak. Tapno din naamon ti lalakim kasta ka rin. Basta agsinatan. Anak ko, pagsaritaan nyo iti nasaya at iti asawam ti problema yo. Di kay basta agsinalatan. Manja ko na dyan nga dindo. Han kon nga kayat. Adan sa bali nga ayayatak. Anya, ay sus, nagkasar kayo kinidindo anak ko. Di ka agaramid iti saan amay parbeng. Makauma na dyan nga dindo. Basta han ko nga kayat na dyan. Ni Julius na ayayatak. Nagsweldo ka na, honey. Umanhani, dato ti kwartam Ay na. Agyaman na ka. Pasensya ka na, honey. Awan pa'y mo't masapula ka trabaho. Awan problema. Basta hanak nga sinsinaan atan eh. Sininaak di asawak gapukan yam. Sir, diliwan niyo dagita to. Isubay ito ang sawa. Angel, nagato ang pulis. Ay, Dindo! Apay datoy! Di mo't nagsinatan! Ha! Kasta tirumbang itikas kata kayo manangan lilaw. Awanan kayo itibayin! Anya ngayon da ito yan nagbambanaga manak ko. Nakabalod ka matan. Awanan ba na dyan nga Dindo? Talaga nga nga maklon ti panagsinami. Iso nga yung pamuspusan na ti panakaibalot ko. Saan ngamin anasaya at tinaramid mo, anak ko? Ti panaglalakim. Amom akasado ka. Ngam naglalaki ka. Buwan nga rod. Agbababawi akong naladawan. Adon, tinapukaw kanya. Ay, wan nga rood. Napukaw mo tinasingpot nga asawam. Napukaw mo pa ay tinapintas sa trabaho, anak ko. Kumusta kayo, nanang? Ha? Ay, may anak ko. Ay na, simangpot kan. O nanang, jak impakpakaam mo ti panagawid ko. Tapno masurpresa kayo. Ay na anak ko, pimintas ka Pimo daw ka, kanlimukmag ka. Kat, kumusta kayon? Kastoy agmay-may salata anak ko. Tadamat nga rod ijay pagbaludan ti kapsat mo. Kaasimat nga rod ni Manang Angel. Huwan nga rod anak ko. Awan pa'y makukwartan. Di kay madanagan. Ikan kayo iti kwartayo, nanang. Agyaba na kanak ko. Kat, kumusta ti trabaho ijay abroad? Pimanawa kun iti pagilyan ang nagkapuak, nanang. Mapanak iti sabali a pagilyan.
at dagayim ko amang tulong kanya. Dakdakkel ka no ti sweldo ichay. Kastaya. Kat, agan-anad ka nga ron, anak ko. Pakawanan na ko, Aimee. Ni, agsangit kayo matan. Ado tinagbasulakan ka, anak ko. Pakawanan na ko, ma. Tinagtagibasit ka nga, anak ko. Ngamjakim pagarup, apumintas ti biyag mo ita. Ala, lipatin yun dayta nanang. Huston, di kayon agsangit. Sa anak mo't anagi mula iti sakit tinakam kada kayo. Tapat-pat gan kayo lagta nanang. Da kayo iti kabsat ko. Kit ikarik, adi kay tubaybayan. Ipaay ko amin akasapulan nyo, nanang. Asino man ang di babae nga insangput mo dito'y balay, nang sarsara ka man ang iti dayjay, Reggie. Ni Nicole na dyan, anang. Inyawid ko mo't inin iti balay ni Nicole. Ah, jay sales lady, jay may sa department store. Di mat kunak ajak kayak dayjay nga agbalin anobyam. Nanang, Maminsan pa'y makitak dayjay a babae dito nagtibalay ka. Talaga makangagan kanya. Sales lady lang dayjay anak ko. Dento mo lang makatulong kan ka into nag-asawa kayaw. Jack kayat na marigatan ka. Magkita kalangan iti sa bale. Jack kayat dayjay. anak, no kasta ti kayat yo, makiwin na suwasak nga rod ka ng kuwanan, nanang. Kasta surotam ti pagayata. Tapara mo laang iti pagsayatam dagito nga ibagbaga. Mala, ingkag palasan tamangan tan, Richie. Unay kamatan, Reggie. Gapo lang ang iti sinasa utiin ang kontra kanya. Makiwin na swas kamatan. Awan ka din ti karbangam ng agdesisyon para iti bagyam. Pasensya ka, Nicole. Ngam panagkunakit husto ti inak. Iso nga gwin na swasta. Sumapul kalangan iti sa balya pakirelasyonan. Takastak man. Talaga siguro asaan adata tinaituding para iti tunggal may sa. Ti kunamkit di na kaya tinapili nga inam. Okay lang. Nasaya at metkit yan. Taimbagam anasapa. Tano saan, ang mga nusyak matlaang ti maestres. No datan ti agasawa. No di nakgayam kabailan nga ilaban iti inam. Pagan anok met ngay ti mamas boy. Kun madikdiktaran akaskan ka. Uncle, nagpintas man na dya babae, oh. Makita yo ka di? Itakla ang makita na dya dito yung lugar tayo, ah. Ah, ni Tyra. Kanakan ni kumparik apidring na ita. Sigod ang nagnaud di Manila. Ngamita, andan sa trabaho na dito yung lugar tayo. Sa makipagnanaud di tabalay na kumparik. Andan nga ta boyfriend na, Uncle. Single sapay mo't dayta. Awan makaiturad nga agaram. Agam saan nakasigurado. Parasag tuman nga rod kag pasyarita balay na tatapid rin. Ay ket sika kaanakan. Kas lang amin kursonadak ti kaanakan na. Marikrik nak anggan. Ison ti kagasat ko. Ay ket sapay na kumaa. Ta damat gasat mo ken kuana kaanakan. Naimbag nga oras mo, ating anapintas. Mabalin ti agpasyar. Ay, wala gayam. Sabong, parakin ka. Ni, tay samot lalakaon na sabong dayta. Ha? Ala, sumrag ka. Ay, kaya man nakating. Ay, wala, siya gayam ni Reggie. Tay ramo tinagan ko. Sige, ibaga mo na niya tigagaram. Diyak kaya ti adupay apasikot-sikot. Ah, kwa. Kayat ka nga raman. Ken, Ah, dayta lang ti bagam? ay, nakasagarak amang ikasarken ka itanyaman nga oras. Sige, mabalin mo ti agawid. Tatingi-tingag mo't nga umuna tirik na ka.
Anya ti amok, no man nagdakdakas kagayam, kat adadakas sa panggap mo kanya. Ni, awan mo't napudno ti panagayat ko ken ka. No kasta, sursuruang mga rutaguray. Kasta ngamin ti problema kada kayo lalaki kat. Di yu pa ammo na imbag ti babae, ngam kayat yun nga sawaan, kayat yun nga klunan da kayo dagos. Makaurayak ading, sa anak nagdardaras. Naala kon ti pensyon ko, anak ko. Kita umanday tuno kayat mo. Inggatangan ka iti branded a t-shirt. Inggatangan ka mo ten iti naimas asidaan. Tapno ditan agluto iti sidaan ta. Ayabantan ni Uncle mo a Loreto. Ta sigurado adita mo't la maibos ti ginatang ko a lechon. Ay na, ay di amanak na. Talaga mo daw. Di yung malipatan amin na paborito. At danto isuot ko itong sarong karak ni Tyra. Nanay, apay, asino mananday tatayra. Tay kabarbaro nga armayok na nang. Magustuak nga tamot laang. Una nang, tanapintas ni Tyra. Ken mayat ti trabaho na. Iso nga awan lakit di, tiag bali na parikot chokin ko na. Diyak pa'y maipasar dito ta dinak pa'y mat inaklong. Mala, lalaingam nga rod Tama nga no ison ti kagasat mo, anak ko. Tako naman, tamayat ti trabaho na. Dakil nga tati sweldo na. Diyak ka muna nang. Mamuan tayo to agayan ayat kami. Tyra, agar-aram sa magkang kaniri, Jay. Wanante. Awang magkedi ti makunak iti dayja abaraw tan nasingpot. Ken nagagat. Iso na laang ta medyo nangiwat jay inana. Awan agbayag anobya ni Reggie gapo iti inana. Nung siya kamay sante, jak pagparikutan ti inana. Apay kumangay kusan mga iso ti makadwa kitag nanayon no bilang laang. Tay anak naman. Nukas pangarigan tada kayon to tagkagasat. Lumasin kayo adagos iti pagnaudan. Di mo itulok nga iti balay da Reggie ti pagnaudan nyo. Tamangan no kalbaryo lang tibiyag mo ijay balasang kaw. Ay, jak mat itulok day ta ante. Amamudak mo ten. Jak kaya ti madikdiktaran. Ta adan bukod ko panunot ante. Sa anak mo ten nga ubi nga basik. Sapay la ko mga rod tagkatunusan kayon to iti inaana. Kumusta ti panagaram mo ko ni Tyra, Reggie Baraw? Diyak nga rin mo, no, danamnamak ang kal. Nagrigat tumat kami na basahan tirik na na. Sa bali ni Tyra, karagiti babae anak labas kanya. Makita ka dagos, no, danamnamak ka nakwada. Mabantitigtig na ida. Angam ni Tyra, kasla suplada. Angam ket di, entertainan lakmat, no, kasya sarong karak. Saan ngamin ngagpapada, nagiti babae ka anakan? Wan mat kati angkal. Naklunan nak ni Tyra, pakasara ka dagos. No, umanugot ni nanang mo Umanugot man wano saan, pakasarak ni Tyra, taay ayatek launa yang kal. Oh, agyaman nak Tyra, kunaklakit din awan namnamakin ka. Agyaman nak atadi ka na umakan naupay kanya Reggie. Apay ko maamaupayak nga Ay ayatin ka ngamin, isa nakaurayak. Ngamne, balagan ka Reggie Jak kaya talukunak, jak kaya ti maluklukaw. Ha? Saan mo? Awan mo panggap ko amang lukukin ka? Ipakpakaunak laang, tawan kabutang ko Reggie. Uwan, Tyra, promise. Nasayat mat nga ron. Kaano nga ipasyar na kijibalayaw. Inton pikat, tayam ammo ka kaninanang ko. Naimbag nga oras yun, Nana. Aywan, awatan nyo na ito'y pasarabok kada kayo, Kat agyaman na kitinabarapan ng pasangbayo kanya dito'y balayaw. Awan anyaman na balasan ko. Ay na, agyaman ang iti da ito Kinapudno na. Italaang nga da nang yawat kanyak iti pasarabo. Manipod ka dagiti nagbalin anobya ti anak ko. Nakagawa ko na. Tyra, mangantayon. Ituloy tayo ti agsasarita, kabayatan ti panangan tayo. Ikasar ko ni Tyra, nanang. Anya, kasar adagosan.
Nabiit pa'y matla na gayan ayat kayo. Kan itala ang maamamok to'y nobyam. Kaya't kung nga ikasar ni Tyra iti kabiita na panawin, magkakaran ako na yun. Ay, Ni, didak sama kaya ta para iti anak yun, nana. ha? No didak kaya ta ka kailangang magkanyak. Makiwin na swasa kun ni Reggie no nyat kunayaw. Ni, saan Tyra? Ay ayatin ka. Ikasar ka, uray saan nga umanugot ni nanang ko. Bagbagaan man jay ka anak ka, Manong Loreto. Apay aya. Mga sawa ka nuki din. Nabiit na pa'y iti kayan ayat na. Ikasar na ka no. Katbay ano kaya't nanti mga sawa. Agin inayat na lakit day, palubo sa maon. Kaya't ko kumangarod mo't ama-am-am mo na imbagjay agbali na manugang ko. No ngay nagalas gayam to ugali na. Saan mo na parikot na ita? Saan mo ta si katimakidin na? Jay mo't anak mo. Isabay am nga iso tagdesisyon para iti dayta kabagays. Apay Reggie, di pa'y nakariintay asawam, anya turasan. Nasapapay mo't na. Bayan nyo lata maturog ni Tyra. Ta day off na matita. Ipapas na ti maturog. Kastaya ti rumbang agalan ti asawa babae. Rebeng na, masapa nga agreeng tailutuan na kay ti kanam. Iso kuma ti mga sikasukan ka. Ala, baybayan nyo pala ang nanang. Ay sana mabalinti kas na kanya. Iso okay din ti agpasikasukan ka. Iso ti pagserbiam, naglaingan ngay. Di kanto pa'y pagtrabahon apulos dito unag ti balay. Ay, kita ang basita na ka. Di mo itulok ngandaran na ka ti asawam. Apayan, Reggie. Anyat mapaspasamak kininana. Sumanao matitay. Kumanabtuog pa'y amin ang kagawaan. Kat kay imasan pala titurog. Pasensya kan Tyra. Di mo latan ikaskaso ni nanang. Wala, ituloy mo lata ti maturog. Ay, awan na. Jak makaturugan. Tanagariwawa mo ni nanang. Jak kaya ti kastagalad ti katugangan. Amo na mat maturog na tao, dumanabaw. Anyat kaya't napagparangan ngay. Pasensya kan bakit? Jak manusan ti kasta kabalay. Isa alumasin talangan iti pagnagdan. Ha? Ay, mabalin ka di ayuman ko pa'y naumuna ka ni nanang dahi ta abana. Anya? Damagag pa'y kan ko na. No umanugot alumasin tawa no saan. Iso, tiag desisyon para iti dahi ta. Gumatang kantuman iti baro a washing machine, Reggie. Nagrigat nga usaran day tadaan. Marigatan mo nga agrikos. Damagag to pa'y ka ni nanang no masapo na masukatanan ti washing machine. Amangan no masaer tirig nana no sukatan tam iti baro. Anya? Ni nanang mumanan. Apay, anya ti parikot dito. Ay, Awan na na. Malaw may kanri dyan ako. Nagarami na kiti merienda. Umay murabanan. Sige nanang, tulungak pa ni Tyra nga aglaba. Babae ti para laba, saan a lalaki? Di ka man nagpaandar di ta asawam, Reggie. Kakaisuna at di ka pinaglablaba, idi baro ka pa. Ala, umay kantag merienda kan. hoy Reggie, bigbigatan na kailad ka dita. Bumangon ka man, tayong kay tuloy ti lablabaak. Ay, apay nga ibaon-baon mo matlat, tanta anak ka. E dento tadyak pulos paggarawan dito unag tibalay na ita. Tumakder ka dita ko nak Reggie na eh. Wano iwas-iwas ko kan ka na itiwalays. Sana mabalinti kas ta kanya. Uwan Tyra, bakit? Inak aglaban. Nagawan mo't ababain mo si Katayra. Talaga mapukaw tibayin ko no kasto ti mapaspasamak. Iso asadot tanak yaw takas tauna ti panang baby yung kangkwana. Di makkalabunjing na tanak yaw. Nita, agole magka, saan atilay bagbagam? Nagar ka kiting asawa. Si kaayatin ang ipas ngay kankwana. Tako na metlan asino kan amang manmandar. Saan na nangam siyak ta asawa na? Iso siyak ti rumbang asurutan na. Tyra, bakit? Saan ko mamatakas ta ti panagsasaom ka ni nanang Kasano? Kat konsensyon na ti kinasadot mo. Masapul nga agnakam kan, Reggie. Sana puro na nang latan ti balbalikas mo. Kat no dinak tong pala ni ti kayat ko mapasamak, nakarkarong agapata, kat amangan no sinaan kan. Saan Dinak panawan?
Ola, surutag amin ang pagayatang. Mala, rumual ka nga rudan diti kwarto, kasi katagluto iti pangrabyan ita. Saan ko man anasken nga ibagak daytaken ka, nang runa ka awan trabahom. Sika kumamatan ati mga ramid ka dagita. Nay, apaya si kamanan tagluluto, Reggie. Talaga asadot di asawa man niya. Nanang tangiwat yu. Isakit mo day di ababae. No mukla akas jay ti ugali na. Diyak kuman imban nugot ang nagkasar kayo. No amok kumamat abunjing tanak yo, jak kuman na kaya sasawakin kwa na. Awan pa'y serbina nagdakkelan ti bagina, tawan mo trabaho na. Heh! Isumat lagayam at tayra tinagan mo. Takas kalat tigre adumuklos. Nagalas ti ugalim. Mala, Reggie, agao ka no nakalutukan. Tamabisin akon. Ay namanong Loreto, nakakaasimot ti pampamay anday di atayra iti anak ko. Ibaon-baon na mulatan nga uray si sasango ak. Idinto tadyak pulos pinagtrabaho ti anak ko iti unag ti balay. Di mon pakibiyangan di agasawa, Diyos ya ading ko. Basol mo mutlaeng ta pinanuy-nuyam tumot ngamin ni Reggie. An-anderan mo tantay asawan Isursuro na laeng iti rumbang aramiden na. Saan apanangander day jay? May sakamot. Kanulungan pa'y tiaramid na dya babae. Kat pudno matibagbagat. Tulungam kit din ni Tyra amang bagbaga ija anak mo Nagdakkelan akarne ngam saan ngagtrabaho. Kababain kadag tinakaikamangan na. Nagmayat mo tibiyag mo, Tayra. Nagmayat ti bubuyam dit. Idin to tajay anak ko. Kat aday jay likod ngaglablaba. Kat basol na imbagak mo ta sigudan na nga ilabad iti murang mi tapno sana maurnungan. Ngam di mo't dumdum nga. Ay agtalaw ka dito'y balay minukas tamo lang ti ugalim. Agsina kayon iti anak ko. Di ka kayat aparakan kwa na. Parparigatam ti anak ko. Jak parparigatan tanak yun nanang. Isursurok lang iti rumbang aramidan na. Tabi na ibayan yung mo't ngamin. Di makkel nga awan na pulos na mo ng aramidan dito nagtibalay. Agtalaw kan. Sana siya ti karkaritam. Ay kawan na. Day talagayam. Anyaman ti pagrikrikyaran yung ayanan, Tyra. Pagtaltalawon na kun to inam. Isa pasensya kan Reggie. Ngam pumanaw akon. Ni saan Araramidak mo't amin na kayat mo, Tyra. Di nakpanawan Agpili ka. Sumurot ka kanyak. Wano agbati ka iti unag tipal dato inam. Ha? Nanang, anya nga Di ka sumurot kan kwa na. Agbati ka, Reggie. Di naktugnaran. Tawan na pintas amasakbayam no sukiram tinam. Pangaasim ka din, Tyra. Sumurot kan kanyak ng agawin. Pasensya kan Reggie. Ngamjak ka ba ulan ti makibagay iti inam. No kayat mo, lumasin tan iti pagnaadan. Ay sanan. Tayson tumula yuman mo amin iti inam. Ikarik, diya ko na iyuman kaninanang ti amin a desisyon ko. Suruwe kong ti tumakdari ti bukod ko asaka. Panagnagkampay nga umuna day ta Reggie. Ala, agawid kan. Urayin na kan di inam. Ala, apa yan nagbartag ka, anak ko? Ayan ti tulbag ti motor ko. Di ka ang motor, tanabartag ka. Iyagyaw ti tulbag ti motor. Ako wala ako ng dayuitan. Bungag ti saraming nagititawa. Mesa! Uwun, anak ko. Mabit lang nga rod. Ag-helmet ka nga rod, anak ko. Hello, Manong Loreto. Apay nga mawag ka? Ayan mo, Jose. Ay na, intaray da yung hospital ni Reggie. Na-disgrasya, nagmotor. Anya, kahit kumusta ka no ti kasasaad ng ay Manong? Ay sagana ka, tatagasin ka. Mapanda yung hospital ni Tamot Laang. Alang nga rod, Manong. Ay na, jay anak ko, aya. Nanang, Uncle, nagsakit ti Rupak. Apaya napindaan ti Rupak. Naitama iti kayo ti rupam, iti nadisgrasya ka. Kat iso tinapuruan, anak ko. Anya nga hindi tsurak, Nanang.
Hidya ka mo, tadyak pa'y nakita anak ko. Mala, agpaimbag ka kaanakan. Pero hapay mo't ngamin ang nagmotor ka anabartag. Naimbag ata nalasatam rajay apan nakadisgrasyam. May kadwa abiyag mo na ito. Isa pag nakmam rajay ang napasamak. Nanang, Ala, di ka agsangit anak ko. Agimbag ka pa'y. nakalasmatan ti rupak nanang. Apay nga yakas to'y. Ala, agimbag tumulaang day tanak ko. Gagangay na, ta-fresh pa'y latisukat mo. Adung amin tinadait apa sa tarupam. Adgan adi nakayat jay asawa. Takastuyan ti rupak. Da kayong amin. Ha, Pinapanaw yung amin ni Tyra. So nagbartikak. Basol yun nanang. pakawanan na kanak ko. Di na kumansideran. Ay ayatek ni Tyra. Diyak kabala na mapukaw ko itibiyag ko ti babae ngay na ayat ko. Naimbag nga oras mo, Tyra, balasang ko. Ni, da kayong magayam nanang. Sumra kayo Agyaman ak Tyra. Balasang ko. Mabalin ka di nga agsarita kayo iti anak ko. Urayan na kayo di balay. Sika ti sapsapulan na balasang ko. Kanayon nga agsangit. Agawid ka kuman ni di balay. Kat, kumustan nga dyan anak yun nanang? Kasjay madama ti panagpaimbag na balasang ko. Agpakpakaasi agpakita ka kumaiti anak ko. Bareng mabangaran tirik nana. Sige nga Rod. Mabait lang ang tagrubuatak, nanang. Unay kamot ngamin ng Reggie. Tila inararamid mo mat ngamin. Pakawanan na kumatayra. Ay ayag unay ti bagay. Addan adi nakayat gapu iti kastoy alangak. Sana kasta ti karabaw ti panagayat ko kan ka. Tapno panawan kay ti kasta ka sa saan mo, Reggie. Agyaman ak Tyra. Pangasim, agsublikan di ti balay. Ti saludsod, maklunak nga taninanang mo nagsubliak di ti balayo. Uri kas kasano, kayat kang asikaswan. Tulungak ni nanang ang mga sikasukan ka, tapakit-kat nga rodan. Silulukat latatoy balay para kan ka Tyra. Pakawanan na. Gapu iti kinaingratak kan ka iti kalabas. Katagyaman ak, tasaan mo apanawan ti anak ko, balasang ko. Pakawanan dakmat ananang. Aklunag ang naglablabasak. Gapo iti panang sungsungbat ko kada kayo. Awan dayjay kanya kun. Siyak tiim mo na. Amok ang napilitan kala na nga ramid iti kasyay. Agyaman ak manen Tyra balasang ko. Kat ikarik. Diyakon pakibyangan ti panagdenayo nga agasawa. Oy, Stong, apay, di ka mapanagpasada ita. Ay, aginanak man Mike tanay. Awan pa'y inanakaw. Makabanog magtagpasada iti tricycle. Naginanaka manen idi namin sa nakalman. Every other day, butin ti panaginanam lakay. Apay, talaga ka di adimon kabailan. Makabanog nga raw. Kaya't kung tagritar nga agpasada. Oray kumaano agpensyon ka lakay. Ngamsaan mo. Dahil tangarod kahit. Naimbag pa na iti daduma dito at agpimpinisyon da. At dadala nga di babalay na agkuy-kuyakaw. Oray saan na agtrabaho at dalat na kwartada. Talaga akas alakay. Saan tamot nga rod a pensyonado, tawan mo't na ilepas ta. Manjakon ba kayo? Nabanlog akaw. Aginanak mo't tantanay, lakay akaw. Siyak na't lakay nga agpaspasada. Pasig nga babaros na kita'y kakadwak nga agpaspasada. Napigsa ka pa'y mo't. Kan awan mo't sakit mo lakay. Agpasada ka lata, uray sagpaminsan laeng, isupay timat gadam. Apay aya, apilitan nagtagtrabaho. No kaya't mo di isikan tagpasada. Ha,
Ay, talaga kit di asadot ka ah. Aminom nga min istong. Talaga nga dasadsadot mo. Nga uray idi ka ubi nga pailaeng. Kano masapul nga ibaga amin nga aramidom ide. Di ka aggunay no saan ka dagdagan nga trabaho. Sumanao ka man na kurak mila. Di mabaw ti marikrik na. Ano, tiyan-an na yan. Ngamjaklay bagbagakin ka. Ay na, amamukan istong. Pambaritis ka. Anyat linutom ama si Damila. Mabisina kaon. Indadang kulatay na bati abukal ti balatong. Awan mo't mailuto asitaeng. Takasano, di ka mo nagpasada. Okay. Namamlatan ti mapasadaak. Di ka mo agdiskitaran. Pag diskitarak ko ma, umutangak, ay saanon. Amumut adyak kayat ti umututang. Ay katin kaagdawat ka rin iti anak ta. Mabainak. Sikan ano magagat ka. Makamuka. Agdiskitar kay ti kanam, ta agdiskitarak may. Agkanya-kanya talangan. Nagalas mo't ti kasta pa nagsasaumon. Kaslasaan nak nga asawa iti kasta nga ibagbagam. Lakaya kaon, nabanduga kaon, nagtrabaho. Hindi mo pa'y amo ti makitinulong may. Tumultulong akmat. Naglaklako ak ide iti agdudumaan ateng. Inaldaw ang nakasusuunak iti nakalabba alako. No nagabrod ka ko mga miniday, di nakaurnong ta. Kat si kakuman at inagabrog. Diyak mga nag, rumarak ta da papanak. Papanam, Inak makipangan iti balay na kita anak ta. Napurga ako diti bukbukan. Ni apay, insardan yung tagpasada tatang. Wain ta, nabanuga ka na nakaw. Ag-retire mo ta. Aginanak mo ta. Nagkaada-kada kayo day Sana balay tanada kwartami ikanda kayo. Malaksid ano awan na talaga. Angam no kaya yo, agnaid kayo dito'y balay, tapno saan nyo na problemaan ti kanan nyo. Ay saan? Kababain mat ijay asawam. Sumanaon tumanay. Diyak kurso na dati pa nagniw-ngiwat di asawam no daduma iso asaanay. No adamay tidyaw, pagyamanan may. Tanay, bakit ang ninalangyaw? Lakayak matay. Kasapula kaunti ina na. Apayag di yung kanduan ni nanang ngay may ratang. Ay, nagsinong ba't kamay? Nagkakanat nga minti ibagbagana sa pinanawa kiti balay. Nangan kayaw? Why, nakipangana kiti balay daading mo apeli. Imayak ang mga damaited mo akwarta anak kaw. Awan kami trabaho kaun ta nagretiro akaw nagpasada. Anya? Apay? Nadadaan di paspasada yaw. Saan? Kaya't kung tagina na. Oh. At ito isang aribo. Pasensya kayo nung dahi tapala ti maitid ko. Awan pa'y ngamin sweldo mi. Ay kat pagyamanak latan ano mano ti maitid mo anak kaw. Anday gatang may ti kanin mi ijay inayaw. Ay ayabak da tatang kananang dito'y balay, tapno saan da na problemaan ti kananda. Ngam di da mo kayat, saan da kano mapanawan ti balay da. Ay na, amumute nang iti dadakal ta. Napatag kadakwa na ti daan na balay tayo. Sa bagay matkit di No, ada kwartata, ikantalat tayo na. Takaasid amoy. Wan amanong, ngam panagkunak, napigsapay ni tatang. Nasurok mo ila 16 na, ngam di na magkayat tagpasadan. Ag-retire ka nung arurin. Masadot siguro na. Mila ba kahit, ayan na ito pisang-pisang aba daw. apay aya, nisnis dagi jayon. Apa ngay? Sayang, nagadupay na kitay. Nakakarton ti daduma, tanaimbagla pag nisnis. Ika man mangalat na isuot ka. Apay lang nga isuot mo dagi jay, kat pang nisnis nga ruden. Basta mangilwar ka. May sa t-shirt, kan pajama. Wano pronto nga pisang-pisang. Isuot ka. Dito yan, pagpwesto ako.
pipya dito ito nalinaw. Kan adaw taglabas sa tao dito ay. Ay, irwar kaun tayo binalon ko alata. Ito. Palimas! Palimos ka kapsat! Maasi kayaw, tila kaya, nakaskanyak. Nakapsuta kaon. Adon, tisaksakitin tibagit. Isadya akong makatrabaho. Palimas ka kapsat! Nay, nangalaam di ta kwarta bilbilang ang istong. Ay, naggadak ba't Mayat mo't gayam tag palimaus. Ano ti mapalimusan no ano ti tao. Anya, di mo kunaan anapan ka nagpalimos. Ay katanya pa yung ay. Awan no jak aramidin ti kastaw, saan ta amangan. May mayat gayam tag palimaus ng agpasada. Makabandaw tag pasada. Nagpalimos ka, dakulap mula ti mabandaw nga gitay-taya. Di ka lagbain ngagpalpalimos kat makatrabaho ka pa imag. Masadutak nga rudain. Uray, takasla, laklakayan unay ang tirupak. Kaslaklag, tawinan iti 80 ta matyaw tirupak. Iso ano, daduma. Dapat pagsayaatan ti matyaw arupa no kakasti abanag. Ay, Sumur ka kiti kanya kitong bigat bakit. Ta sa panta ti mapanagpalama. Agkuyog tatap no adaw ti matgedanta. mabaina. Aglako aklaengen ay itisuman. Agluto ak itisuman ta iso ti ilako. Ay, baka mo ka. Kayat mo katag bambanugan. May mayatag palama na nalaklaka. Agtugtugaw ka na giigit ti sidewalk. Palimaus! Maasi kayo iti lakayan. Saan na makabaal ngagtrabaho. Palimaus! Sir, Palimaus! Madam! Ni kumpare ka pensyonado ti sumungan. Ay, ikatak ti balabal ti ulok. Pare Carpio! Palimos mamait! Palimos! Nene. Sikamat gayam na ita pare estong. Apay ngagpalpalimos ka. Ay, awanay. Nakapsuta ko nga trabaho paray. In Sardeng County yan nagpasada at ajak kabalanay. At ang amin sakit ko. No, jak agpalimaus. Awan pangalaak, ti paggatang ko iti agas. Ay na, kasi kamot nga ron pare. Mabitla, ha? Ito'y. Awatam na ito, tayo supaya paggatang mo iti agas mo. Pasensya ka na. Tayo talat kwarta akon. Jak pa'y ngamin naawat tayo pensyon ko. Ay na, dakalabanag na ito yun paray. Naimbag ka pa'y. Agpimpensyon ka. Siyak nga'y. Awan lang arod pensyon ka on. Masaksakitak pa'y. Nala. Agpaagas ka, pare. Bayag tano adan to kwartak. Ikan kan tumanen. Ay na, agyaman na ka, pare. More blessing to come, pare. Adto ti kwartayo tatang. Naamok ti panagpalpalimos yo. Sardangan nyo man tagpalimos. Apay, iba indak nagpalimusak. Ito tiyap mau ka pangalan iti kwarta. Ikarigatan mi ka ni Manong Ray ti mangtod iti kwarta kada kayo. Basta saan kayong agpalimos. Pangaasiyo kuma, tatang. Adaw, ti urnong ka o. Nandanin mapuno to idak talaga rapaw na pag-urno nga kiti kwarta, bakit? Embaga lang arudan dagiti anak mo asar dengamon ti kastangar aramidem. Ngem natangken ti ulong. Apay ay alap ng dakit pagsapulak nga rugmot na ito.
Tingarod made, agpampamarang ka masakit. Katawan mo't sakit mo. Benbendaam tasakam, tapno agparang akas lalimtag. Agpampamarang ka nakakaasila unay. Ay, kit, diskarte nga raw. Di ka katagyaman ta makaurnong ta. Tulungan nakit ding aglako. Uray siyak ti agluto iti suman. Basta tulungan nak nga agisursor. Ay, masado ta. May mayat tag palama ta nakatugawak lang iti sidewalk. Pares tong sigamat gayam. Sumra ka. Nakapasar ka may. Man pare, nakita nga men tay wheelchair yaw di ta paraangan yaw. Di yun samat usarinay. Ay, sana na pare. Awan mo ten na hindi ka bagis ko amang usariti na ita. Mabali na dawatan ta usarik langan pare. Makapag nakapay mo't pare. No na duma kumapsutak at lusduyak. So may mayat na wheelchair ka. Ay kit wala. Alam latan pare. Agyaman ak pare. Kin gayam. Agpa-opera ak no next week. Kurang pa ito na or ko pagpa-opera ak. Amang ano, ada may titmaw nga. Uri basit na tulong, pare. Naimbagkan ka, agpimpensyon ka. Sige, pare. Ikan ka. Talaga natangkan ti ulo ni tatang nanang. Wen nga rod agasam naka-wheelchair ijay sentro ngagpalpalama. Agpampamarang masakit. Una yan. Di lagbain ni tikas jingar aramidan na. Numamuan man ni Manong dayto ay sigurado nga untan na. Ay, sukir dayjay nga amayo. Anyalangan nga ti ibagadag iti taong numamuan datar aramidan na. Ibagadan tukit ti apabaya kaming anak yo. Wen nga rod ikikanyumot iti kwartana. Ngum saan lata makontento. Kaya't nakano ti makaurnong adagos. Jak amo no anyat iyor urnungan na. Siguro, nakaurnong kayon anya, Tatay Stong. Tadakkel lakit di ti mapalpalimusan nyo. At dapat ba set, Jigaw? No kayat mo, adda na pintas apang yan vesam iti kwartam. Ag triple adagos. Anya ka dito? Jay papapanak tata. Dakkel kita ya ijay. No kayat mo, inayon mo iti kwartak ti kwartam. Tapaadon tam. Invest ko nam. Sa ita. Tayaman na hindi magbagam. Agpadamat na dayta, tata. Aguray agurnong akpay. Nayunak pa'y jay urnong ka. Alang nga rod, ibagam tulat ta, no nakaurnong kan. Tapaadon tam, tata. Ay, makabanog mo'y tagpalama. Nay, kunak man no kunam analagan at trabaho ti kasta. Makabanog mo't ano bumayag. Nang runa no awan mangta di ti palimaos. Tag-retire ka manan Ay, uwad siya. Masaduta kung nagpalama. Katusto nga minen Adan samot urnong mon. Adan umdasan na dya pag negosyo. Paduwag na dya. Anya ang negosyo. Basta, mamap daw. Sugalan samot to'y imayan ta, Jigaw. Wen, Tatay Stong, di ka madanagan. Tasyur hitay to'y. Umado ti kwartam. Kasano nga'y, kadyak matamam ti kasta. Siyak nga rod ti makamu. Siyak ti ang gunay Basta itad mo ti kwartam kanya. Alang araw, makamuka, Jigaw. Oh, adto yung tinagbalinan ti kwartam, tata. Ala, madumot law na yan. No kunak to mangamin kan ka, tata. Nagtriple day ta. Inton maminsan, manayunan pa day ta. Ay,
Mayat mo't kayam. Agsublitan tumaning numaminsan, tata. Bumaknang ka ditoy. Apay, nangalaam di ta kwartam. Nagadumo daytan. Ay, katay tubo ti kwarta ka. Sukatakaw to'y dakalagarapon nga alkansya. Sukatak ititimba. Na, ibagam tagpaiso kanyak. Nagtakaw kan samot. Saan? Anya matipagkit kita kanya ka? Anya ko magapo ngay ngagtakawak. Basta da naginbisa. Kit imado adagaos bakay. Day, kita tamangan nutilar aramidam. Wano, makisugsugal kan. Ay, sana siya. Ni Jigaw. Makitay taya aklakin ko ana. Makapabak nang gayam di papananda. Ay naistong aya. Nabayag kuman abimak ng dayjay ajigo. Ay, kat sa balibot kanya ka. Talaga siguro nga agsuswerte ak iti na itaw. So nga idulin ko na itaw, ta paadwag to pa ay. Di ka nagsubli ijay. Umdasan day ta pagpuunam iti negosyo. Ado daytan, sayang numapukaw. Umano na itaw, sana mapukaw. Tulungan na kiting agbilang, ta dubyan taman abilangan. Nangabak tamanin, tata. Ay na, ay, mayat ah. Wow! Bumak na nga kung sigaw. No kanyat mo, itay ata amin rin. Tanong mga bakak, isardengtan. Ditan ang subli dito. Itayata amin na ito. Dito yung nagadungay inabak ta. Wen, tata, tapno umadupay. Makagatang kan itilugan mo, no agawit na. Ay, alang harap, sa nabalay ta, agsuswerte ta. Sigurado ang mga bakta. Adakan, anyat orasan, apay nga itakalaan nagawid, istaw. Di ka agluspak dito'y ayan tiridaw umunag ka man. Abay, anyat sangitam. Nagsayang. Sayang nga talaga pa kahit awanan kay nagado ang kwartak. Anya, apay, Naipaapak mi amin ay. Sayang nga talaga. No apay mo't nga minandi kampela nag-aaway. Ano kumandi kwartak. Ay, sayang nga talaga. ay, daytan tibagbagakan ka istong. Anya ngay, di na ikisap adagosan. Mamat pati kan tumo ngamin dita. Idagel na kaladay ta asugal. Nagsayang. Sayang. Istong, mga nan. Sana ka mabisay. Awan bibisinak. Awan ganas ko mga. Awan ganas kong magbibiyag. Ay, agtal na ka man istong. Saan at tila ibagbagam? Tumakder ka kaeditan. Kas kalapimpiman anak katugaw di tasuli. At dapat tugaw. Apay aditapay ti pagtugawam. Kunak no makagatang akitilugan kaw. Kunak no mapadakkel kunto'y balayta. Kunak no antan pagnegosyo. Agam napukaw akas lasaw jay kwartak. Ala, husto daytan. Awatem tinagbanagam. Tanya ngay, natangked mo ngamin ti ulom. Dinak mo dengdenggen. Panawanak nito, tatumpa kaklahangan di tatawa. Ay naistong aya, saan man atila ibagbagam. Umay kakit din tamangantan. Naimas jay si daan ta. Balatong asinagpawak iti tinapa. Kaslawanan na pulos ti pigsak. Kaya't kunti agunat. Kaya't kunti aginanamila. Ang nagserbi ti panagbiag no awan mo't makukwarta. Igatangan na kung itilungon ka bakit. Anyat igatang ko ngay, katawan mo't paggatang. Ha? Alakit ding, tumakder ka di tanistong.
Mabirukan ti kwarta. Iso asaan aday ta, ti pakadadaulan ti utek mo. Ne, tatang, adda kay magayam dito arubayan niyo. Kumusta kayon? Ni, tang, anya tang tangadan niyo dito punti guyabano. Adda bunga na aya. Uy, tatang, agsao kay man. Mangmangagdak mo no saan? Nagsayang nga talaga. Bakla nga kumaitan. Ay sus, ay, umay kay man. Sumrag kayo dito balayo. Sumit nga tan. Ngamada kay pala dito ruwar. Umay kayon. Kasta na taamayo. Kanayon ang maikulkulang. Saan nga agsasao? Awan gaganay gayan na. Di pa'y kat agdigdigusan Anya? Kun saan amang mangan. Di pa'y matmaturugan. Agsangsangit latan ti kukuan na. Kat pilitin nyo amangan No kasapulan na subuan nyo aramidan nyo. Tapno saan nga agkapsot. Ay na, subsubwa ka na ko. Ngam dimot agnganga. Iso apag nga iso amasubwa. Ngam di na mangalngalan kantil munan. Anya? Di na ngamin maaklon ti pan nakaabak na. Agasam mo ngamin jay impaabak na akwarta na ngay. Sanga timba ko naman. Ay, basol na mutlaang Ala, diyo pa'y lang arod ungungtan ni tatang. Taamangan no adda ma-stress. Ay aywan nyo lata. Nay, istong. Nakadalupisak ka pa'y mula di tadatar. O may kaagiddan at maturog taan. Maulaw ako, Mela. Matayaksan. Ha? Anyat sasawam. Ay ayaban na kung ramang kaninang ko. O may naksuksoko na rin. Agpuraw amin na makita ka. Ipan kung sana talaga. Ha? Ay sus, istong. Agpaypay sudaytan mo now. Agar artista ka laang. Istong. Ha? Ala. Napukaw nan sa mga agpay so tipuot nan. Ay na, una yun na ya. Ay istong, agring ka. Ninanang ti umawag. Hello, Nanang. Ay naray anak ko. Pasensya ka nun na disturbo ti panaturog mo. Itaray tayo kumani tatang yu iti ospital. Ha? Apay, Nanang? Agkakapsot. Dimot ngamin maturog kan mangan. Napukaw na ti puot na. Nagpusyaw. Esos, mabit lang na ron. Tagrubatak, Nanang. Timpuarte agduduma sakit yu idi na stress kayo tatang. Wan nga ron, anak ko. Katanya ngay. Pimayson ti panagpampamarang mo ide. Talaga masakit ka itan. Kan talaga ang mausar mo, jay dinawdawat mo a wheelchair mo. Bakit? Ala, di kag sangitan tatang. Di kag danag, tasaan da kayo abaybayan. Di kayo unagladladingit, tapno daras ti panaging bagyo, Pakawanin ta. No saan kayong impang pangag ide. Kitagiyaman at nasandak abinaybayan.